kerina Saitun kekelengen kami. Jumpa ka kita bas minggu enda, lako banci radu ras kita ngerenungken Kata Dibata si jadi bahan PA Saitunta i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami kata enda, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah ilayasina kal kerina perukuren ras gegehta. Ertoto kita. Bujur ikataken kami, Tuhan, man baNdu. KekelengenNdu si simpar ialoken kami jadi ulu gegeh man kami. I bas kami nuriken kerna kebenaren KataNdu, Tuhan, berekenNdu gegeh man kami kerina, gelah i bas perenungen enda njemba kami, ngasup kami makeken ras ndalankenca i bas geluh kami. Endam pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Kata Dibata sebagai renungenta i bas PA Saitunta minggu enda, mari sibuka Kitab Roma pasal 15, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 6, iogeken kami kata enda man banta. Kita si megegeh kinitekenta arus nampati kalak si merampek kinitekenna guna mersan babanna. Ola dirinta ngenca siukuri, tapi sekalak-sekalak kita harus mperdiateken temanta manusia, janah ngukuri kai si mereken kiniulin man bana, gelah alu bage erteguhna kinitekenna. Sebab Kristus pe labo diriNa saja iukuriNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Isak-isak kalak si ngisakken kam enggo ndabuh man bangKu." Kerina si tersurat i bas Pustaka Si Badia isuratken ngajari kita gelah erpengarapen erkiniteken kesabaren ras pergegeh si ibereken Pustaka Si Badia man banta. Mbera-mbera Dibata ulu kesabaren ate dingen ulu pergegeh erbahanca ersada ukurndu kerina, erkiteken Yesus Kristus jadi usihenndu. Gelah kerina kam alu ersada sora banci muji Dibata, Bapa Tuhanta Yesus Kristus. Cibarendam Kata Dibata sebagai palas renungenta i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda. Mejuah-juah ras salam sehat man bandu kerina kam kekelengen kami. Tentuna sada semangat si tetap ibereken Tuhan man banta. Gegeh ras semangat e ras ketedehen ateta enda i bas Dibata nari sialoken. Gelah la kita enda ermedu-medu, tapi lit ketedehen ateta, lako banci ikut kita merenungken Kata Dibata, terlebih-lebih i bas ngikuti PA Saitun minggu enda. Janah si menjadi tema si ibereken man banta emkapen si megegeh nampati si kote. I bas kita ngikuti PA Saitunta minggu enda, sada pokok pikiren lebe si renungken i jenda emkapen. Uga kin si imaksudken kalak si kote? Tentuna erpalasken kata enda, Paulus enda ningetken kita. Kalak si kote enda tergolong kalak si lambat mengalami pertumbuhan rohanina. Kalak si lambat mengalami pertumbuhan rohani tentu akan berdampak i bas ia ncidahken ulih spiritualitasna i bas kegeluhenna. Jadi, adina ikataken enda kalak si tergolong si lambat kal pertumbuhan rohanina, e tentu teridah ia sebagai kalak si kote. Bene keriahen ukurna, kelsehen lalap, janah tempa-tempa bene pengarapenna. Bahkan kekecewaan akapna lalap nggeluh i bas doni enda, kebiaren akapna lit lalap i bas kegeluhenna ras si debanna. Kai penyebabna enda? Tentu perlu kang sieteh me bage. Penyebabna kita enda kote, sada lebe, kita berfokus ku bas kai si isura-suraken daging kulanta. Adi lit kin ndai masalahta, fokus kita ku bas masalah e. Picet ukurta. Lanai kita pet man. Tunduh pe terganggu. Bene keriahen ukurta, cirem pe kita enggo jarang. Berjut lalap ndele ukurta gedang-gedang wari. E salah sada kote. Sebab kalak si kote biasana senina ras turang, Penyebabna adalah erkiteken buena si man tangkelen. Si peduaken erkiteken enda pinakit si lit erdenden i bas daging kula, baik i bas dirina bage pe i bas kalak si deban si lit ikatenna ras ia. Banci saja ka erkiteken ekonomi, banci saja ka erkiteken anak-anak la bagi sura-sura ras si debanna. Enda mis kal manusia kote. Erkiteken kai? Ia fokus ku bas masalah si terjadi, tapi lanai ingetna lit Dibata Bapa si mbereken serpang pulah i bas masalah e. Ertoto pe asal enggo ertoto saja, PA Saitun pe lanai lit enda semangatna. Lanai kin lit keriahen bas ia pe. Enda me salah sada penyebabna jelma kote. E maka ikataken Paulus erpalasken kitab Roma enda, "Ise kin si jadi penampat man kalak si kote enda?" E me nina, "Kalak si megegeh." Uga kin si ikataken kalak si megegeh? La ikataken Paulus, "Bagi aku," nina, lang. La ikataken Paulus, "Bagi kam," nina. Tapi kalak si megegeh e ikataken Paulus i jenda emkapen iberekenna si man usihenta, Anak Dibata si Tonggal, Yesus Kristus, Penebus ras Juru Selamatta. Engkai maka Yesus? Erkite-kiteken Yesus i bas Ia ndahiken dahin si isuruh Dibata ku doni enda. Seh kal buena erbahanca Ia la ngasup ndalanken kai si iperintahken Tuhan e. Tapi teridah i jenda i bas nehi sura-sura Dibata man doni enda, cukup mberat kal tantangen ras perbeben si harus ilewatina. Tapi guna nehi kai si isura-suraken Dibata man bana, kesetiaan, kepatuhen nandangi Dibata e, icidahkenna seh Ia nadingken doni enda bage pe seh Ia ipekeke i bas si mate nari, janah kundul i bas kursi kinirajan Surga, bagi kai si enggo ipadanken Dibata man bana. Artina i jenda teridah bagaimana Yesus Kristus megenggeng Ia ngalaken si erbahanca kiniseran e lit i lebe-lebena, bahkan inanamina si rehna i bas kalak perdosa nari. I bas kesetianna enda teridah lit kepatuhenna nandangi si nuruh Ia, e me Dibata. Jadi teridah i jenda kai si ilakoken Yesus enda. Dia sangat toleran sekali terhadap kita, kalak perdosa enda. La pernah hanya kepentingan dirina saja ngenca iukurina sebagai anak Dibata. Kepedulianna lebih mbelin kal dibandingkan ras ia mempertahankan sebagai anak Allah. Dia hadir ke dunia ini lako banci ipeseri ras kalak perdosa, gelah banci kita terkelin. Enda salah sada me kalak si megegeh kinitekenna. Enda me ikataken Paulus. Jadi, rikutken uga kinigenggengen ras kiniteken si paguh si lit i bas Yesus enda me jadi ulu gegeh ras si man usihenta nggeluh, gelah kita banci pe megegeh, banci ka kita nampati kalak si kote bagi Yesus nampati kerina kita si kote enda. Apakah ini bisa kita lakukan? Pasti bisa. Dibata la pernah nuruh kita si la ngasup kita ngelakokenca. Dibata leben enggo ipesikapna kai si ibutuhken kita guna banci sipakeken e jadi alatta, terlebih guna nampati si kote enda. E maka si peteluken si menjadi renungenta enda emkapen, uga carana kita nampati kalak si kote. Gelarna pe jadi penampat. Berarti untuk nampati kalak si kote, kita harus lebih kuat semangat kinitekenta dibandingken kalak si kote e. Jadi adi kita nampati, harus si nampati e megegeh. Megegeh i bas kai? Kiniteken man Tuhan. Kai si ilakokenna i bas nampati kalak si kote? Melala kal banci silakoken. I bas kepedulinta, i bas menopang ia, i bas kita tetap enda setia ngarak-ngarak ia, bahkan jadi pendoa man bana. Mpegegeh ia gelah banci bangkit i bas kekotenna. Mpetandaken Dibata si tuhu sebagai sumber gegehta. Ini salah satu cara kita nampati Ia. E maka adi bage, kai bedana kalak si megegeh ras si kote? Kalak si megegeh la pernah ia kecewa terhadap kehidupan. Kalak si megegeh ngenen kerina si erbahanca kote daging kulanta enda satu kesempatan untuk bisa semakin kuat datang kepada Tuhan. Jadi la ia menyerah. La kote mis daging kulana. Berat si man ukuren ras si man dalanenken. Tapi patuh ia ndalanisa kerina, sebab gegehna rehna i bas Dibata nari. Adi kalak si kote kinitekenna, mungkin kalak si bagenda mis berdampak kal ku bas daging kulana, semangatna, sukacitana ras si debanna. E maka i bas ngikuti PA Saitun i bas minggu enda, lit dua si jadi perenungen man banta. Si pertama, emkapen, i bas suruhen Tuhan maka si megegeh nampati si kote. Payo, pas kal bagi natsta enda ndai. Uga Paulus ngajari kita, si megegeh e nampati si kote. Enda ndai enggo jelasken kami i bas bahanta enda. Ise akapndu si megegeh e? Ndai Paulus mereken usihen, e me kap Yesus Kristus. Si megegeh e emkapen kalak si tetap nggeluh i bas Kristus. Kalak si tetap nggeluh i bas Kristus pasti akan kuat menjalani kerina kegeluhen enda. Ras ise si la megegeh? Kalak si sirang ras Dibata. La ia ersada ras Kristus. Sebab Yohanes pasal 5 katakenna, "Adi kita sirang ras batang e, guapa pe kita kerah." E maka tetap kita melekat dalam pohon itu. Pohon anggur si tuhu-tuhu, e me Yesus hadir ku bas kegeluhenta, gelah ula kita kerah, gelah ula kita kote. Jadi ise si ikataken si la megegeh? Yang berpisah kehidupannya dari Tuhan itu sendiri. Si peduaken, kuga carana mpegegehi kalak si kote kinitekenna? Carana adalah harus lit biak kepedulian bas kita. Ula zona nyamanta saja ngenca siukuri, tapi kita butuh peduli terhadap orang lain. Gelah banci arah kepedulienta, perhatianta, kita banci menguatkan orang lain, terlebih-lebih si kote. Bage pe kita saling menopang, saling nggit mengingatkan, sebab ia enda adalah bagian keluarga di dalam Kristus. Adi ia kote, tentu tergejap bas kita. Adi melala perbebenna, tentu tergejap bas kita. Gelah enda jadi sada penggejapen si mbelin, kita sama-sama megegeh, kita menopang dia, mendukung dia, mengingatkan dia, mengarahkan dia, agar dia tetap kembali nggeluh i bas Tuhan bagi si ilakoken kita, i bas kita ngaloken gegeh i bas Dibata nari. Jadi kata enda mpersingeti kita kerina, gelah tetap megegeh, semangat, sebab Dibata la pediatna kita nggeluh sisada. Keleng kal ate Dibata e kerina, ula mbiar, ula aru ate. Tuhan selalu memperhatikan kehidupan kita. Selamat mengikuti PA Saitun man bandu kam kerina kekelengen kami. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan, kataNdu nuruh kami gelah nggeluh ersada sebagai kalak si erkiniteken. Bahan enda jadi sada persinget man kami, gelah banci kami nampati kalak si kote, dingen gegeh kami pe Kam si merekensa kerinana. Endam pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin.